Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, өтініш біліп жүремінге жазыласыз ба? Видеоға лайк бассаңыз, мен қатты қуанамын, әрі қатты риза болып қаламын. Лайк басты деген үміттемін, подписаться деген кнопканы басты деген үміттемін. Фейсбукте лайктың бірнеше түрі бар, мұнаңыраң түсіне басып тұрасыздар. Және міне, мұнандай лайк бар, келесі бізде... Мұнысыне басып тұрамыз да, мұна осындай жыл лайк бар. Супер дейді, мұнандай лайк бар, ауыстыруға болады, лайктың неше түрін, неге мен 5 түрін көрдің так, мұна жерді бәрі 2, 3, 4, 5, неге де бөрмеймін қалай, бірақ. Так, мұнандай, возмутительно деген жат, неге де жұршаны білмеймін, өз ойларыңыз комментарий жасып кетіңіздер, неше түрлі қызық вообще. Осы видеоның астында Facebook туралы видеолар бар. Қарап шығыңыздар.